Cek, ado kiriman dari Green Home Meat. Mak dia ni. Oh, lupo aku, Kak. Aku ado gawe disuruh bapak. Makanlah dulu. Hai. Bikin dulu caknyo. Lemak ini donat ini. Lemaknyo. Ada. Donat, Kak. Lemaknyo caknyo, Kak. Hah? Pagi, Kak. Nah, nah. Nah. Kak. Ini cek dia. Lokak ngoceh. Wih, donat tadi belum dimakan. Siapo yang makan donat aku? Donatnyo habis. Donatnyo lemak nian. Beli di mano? Belinyo tu di Green Home Meat, tempat kami galak beli salad, buah itu nah. Kito beli lagi bae. Cek bae. Jadi, iyo. Nah, aku 10.000. Ado 5.000 lah, Cek. Duit kerekan. 15.000. Idak cukup. Siso je, Cek, yang nambahi.